Panali nkhondo yapa social media pakati pa 10 May komanso Mai Mpinganjira, koma nkhondo ichabe kuti winayi yamugwesa mavuto chifukwa cha ukhutukumve komanso mwina tilankhule kuti kupanda ulemu dikira ndifotokoze. Munthu wina odziwika bwino kuti 10 May anamangidwa atatukwana mkazi wa Mpinganjira. Nyamata oyimba odziwika ndi dzina lakuti 10 May amene anamangidwa chifukwa chotukwana Mai Mpinganjira watulusidwa mu chitokosi cha apolisi kuzera ku khoti. 10 May amene dzina lake lenileni ndi Malata anayamba kusambwaza mpondamatiki Madam Mpinganjira pa 21 Oktoba mchaka cha 2024 pa Facebook page ya nyamatayo. Iyeyo analemba pa Facebook page yake uthenga wakuti Mpinganjira ndimaona ngati siyosiyana kwenikweni nditi magulu tazimayi ngati achina Cash Madamu awa timati Lede Chacha, kungoti iwowa ali ndi kakhobiri kochuluka chabe koma ka street kalimo ndithu. Ndipo pa 22 Oktoba 10 May analembanso uthenga wina onyoza Madam Mpinganjira. Uwu ndi uthenga umene analankhula kuti nyumba mwa Mpinganjira kale munali mwa private ndi molemekezeka, koma bambo chongokwatira mayiyo nyumba mwa Mpinganjira mumajambulidwa pena paliponse moti olokusubi kwa Mpinganjira anthu amakudziwa. Ndipo pa 22 Oktoba iyeyo anapitirizanso kunyoza Mai Mpinganjira munjira ina ndi inzake mpaka zinafika pokuti akumalowa pa Facebook ndi kumajambula ma video ndi kumaponya ndi cholinga chokuti anthu azimupasa ma likes. Koma pa 25 Oktoba mchaka cha 2024 10 May anagwidwa ndi apolisi pamene Mpinganjira anakamangala ku polisi kumeneko, ndipo nyamatayo anaponyedwa mchitokosi mmene wagonamo ndithu masiku angapo. Lolemba la pa 28 Oktoba mchaka cha 2024 10 May anatengeredwa ku khoti kumene bwalo la milandu la First Grade Magistrate mu mzinda wa Lilongwe linayimisa chigamulo chomwe anamupasa 10 May choti akakhale kundende kwa miyezi yokwana 10. Ndipo anati popeza nyamatayo ndikoyamba kupalamula, khoti linaona kuti nyamatayo atuluke popereka chigamulochi. Oweruza milandu a Imran Pili anati atendayi Malata omwe ndi 10 May asapalamulenso mulandu ngati omwewu onyoza ena pa intaneti kwa miyezi yokwana 18. Mwazina bwaloli lauza 10 May kuti akafufute zonse zimene analemba pa Facebook page yake zonyoza Mpinganjira komanso apepese kwa Mai awa kwa masiku okwana 3 molumikizana. Nthawi zambiri zimatha kumaoneka ngati ndi udolo, mwina apena kumaoneka ngati ndiwe shasha, koma tiyankhule chilungamo. Kunyoza munthu wina sikungapereke mtendere, sikungapereke ma likes, sikungabwerese chinthu china chilichonse chimene tikhonza kuchiganiziracho m'moyo. Bwanji langa lingokhala pempho lakuti ngati tingafune mwina kutchuka kapena kupanga dzina, tiyeni tiyang'ane njira yabwino yopangira dzina. Ngati tingafune ma likes, tiyeni tiyang'ane njira yabwino imene ma likes obwerawo azatimvesa kukoma mpaka nakale, not kukathera kundende kapena kuthera ndi mbiri iliyonse yonyasa. Dzina ndi Sam Mavita. Channel chake ndi chomwe chino chimene timapereka nkhani zosiyanasiyana. Kuchita subscribe ndi ulere. Oneraninso video ina imene ili pa screen.